Olá, loron di'ak ba alin doben sira hotu ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste laran tomak. Imi hotu di'ak ka lae? Maun Ventura fiar katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel. Kontente tebes tanba bele hasoru alin sira liuhusi programa Eskola ba Uma. Maibé antes ne'e labele haluha, prepara lai alin sira-nia kadernu no mós lapizeira, nune'e bele hakerek matéria sira ne'ebé mak fó sai husi manorin. Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk epizódiu ida-ne'e husi programa Eskola ba Uma, períodu daruak. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin, ita sei aprende vokabuláriu liuhusi atividade rona, haree, no halo ho dezeñu, no mós sei koko abilidade rona instrusaun liuhusi halo boneka ida. Sei lee hamutuk istória Tiu ho Avó, no hakerek ho kriativu hodi uza xapeu imajinasaun. Iha literasia portugés, sei lee hamutuk istória O Caracol Alberto, no mós hala'o atividade komprensaun. Sei revee konseitu naruk no badak iha tempu matemátika, no mós sei halo revizaun kona-ba multiplikasaun la ho transporte. Iha arte no kultura, sei aprende kona-ba modelu kanteiru oioin, hodi bele halo to'os eskolár. Sei hala'o esperimentu kona-ba COVID-19 iha siénsia naturál, no sei remata ho mensajen importante kona-ba oinsá fase liman ho sabaun. Bondia alin sira, no benvindu ba Literasia Tetun, hamutuk ho ha'u, Profesora Lourdes. Literasia Tetun. Ita sei hahú ita-nia aula ohin hodi halo esperiénsia hamutuk ne'ebé hanesan atividade rona, haree no halo. Halo favór, prepara didi'ak kadernu no lapizeira atu bele tuir ha'u. Alin sira rona no haree didi'ak saida mak ha'u hananu no halo, no koko halo tuir ha'u. Ita sei haree se buat ne'ebé alin sira halo hanesan buat ne'ebé ha'u halo ka lae. Kabuar ki'ik, kabuar ki'ik, kabuar boot. Fó ba nia tilun, fó ba nia tilun, halo bero oan. Neen, neen, 36. Neen, neen, sai boneka. Di'ak alin sira, imi hotu halo dezeñu hanesan ne'e ka lae? Se lae, ita repete. Maibé, ha'u sei kanta neineik, neineik, atu alin sira hotu bele tuir. Kabuar ki'ik, kabuar ki'ik, kabuar boot. Fó ba nia tilun, fó ba nia tilun, halo bero oan. Neen, neen, 36. Neen, neen, sai boneka. Di'ak alin sira, agora ita sei halo buat ruma naran xapeu imajinasaun. Durante loron tolu, alin sira sei rona istória no tenke imajina didi'ak kona-ba istória ida-ne'e akontese iha ne'ebé, ho sé no sira halo saida. Koko uza xapeu imajinasaun ne'e atu lee istória, hafoin ita sei halo atividade Tiu ho Avó. Olá, alin sira, mai ita rona istória hamutuk kona-ba tiu ho avó. Ha'u-nia tiu matenek la halimar. Nia bele halo buat barak. Nia bele halai natar, nia bele toka viola, nia bele halo buat barak ne'ebé ema seluk mós bele halo. Maibé, nia bele halo buat ida ne'ebé ha'u sente ema seluk labele halo. Nia bele ko'alia ho balada sira. Karik imi la fiar ha'u, maibé ha'u jura, ha'u haree ho matan rasik. Loron ida, ami ho ha'u-nia primu bá tasi atu kail ikan. Hamutuk ho ami-nia tiu. Ha'u-nia alin na'in-tolu iha uma, sira hamlaha loos. Ami espera ami bele kail ikan barak atu bele han di'ak. Se ami iha sorte, ikan mós bele to'o atu ami bele fa'an iha dalan, hodi bele sosa sabaun no kafé. Dadeer-saan kuku, ami la'o hamutuk ba tasi ibun. Rai sei malirin uitoan, no ami kontente. La'o dadeer-saan hanesan ne'e kapás. No ami gosta sa'e bero no kail ikan. Ami to'o fatin ne'ebé mota tama iha tasi. No buka tiu nia ró. Ami hetan ró ne'e duni, maibé ami mós haree lalatak ida. Ami hakbesik uitoan, no haree lafaek ida ne'ebé hamriik loloos iha ró nia oin. Nia hateke mai ami, nia matan boot loos. Ha'u ho ha'u-nia primu ta'uk atu mate. Ami la hatene atu halo saida. Ami buka an mós labele tanba ta'uk liu. Maibé tiu la ta'uk ida. Nia hakne'ak no hahú hamulak. Nia dehan, "Avó, ami sei la halo aat ba ita-boot. Ami atu buka ikan de'it, hodi bele fó han ba família. Tanba labarik sira hotu hamlaha ona. Ami husu avó hanoin ba oan sira ne'ebé presiza hahán. No fó dalan mai ami tama ró atu bele bá kail ikan. Ami nunka hanoin atu halo aat ba avó. No la haluha fó ami-nia respeitu no obrigadu wa'in. Ami fiar avó nia laran kmanek." Ha'u-nia tiu hamulak hanesan ne'e to'o lafaek ne'e doko ulun no toba tiha. Tiu dehan mai ami atu lalika ta'uk. Ami tenke agradese ba avó no tama ba ró laran. Maske ami ta'uk, ami la'o besik lafaek no sa'e ró. Nia la book an ida. Ami hela iha tasi dadeer tomak no hetan sorte boot. Ami kail ikan mean barak. Ikan ne'e to'o ba família tomak atu han. No ami mós fa'an barak iha dalan. Ho osan ne'e, ami sosa sabaun, kafé, masin-midar, no xinelus ba alin sira hotu. Ami hato'o ami-nia obrigadu wa'in dala ida tan ba avó. Maibé, bainhira ami fila husi tasi, ami tau ró dook husi mota. Alin sira, istória furak? Maibé presiza hanoin, se karik alin sira hetan avó, labele bá besik. Ita bele hatudu ita-nia respeitu ho distánsia dook. Imi hanoin sé mak konta istória ne'e? Loos, labarik ida. Tansá tiu ne'e bolu lafaek avó? Ita hotu hatene katak ne'e ita-nia maneira atu bolu ho respeitu, tanba ita-nia illa mai husi ninia isin-lolon. Tansá lafaek toba no husik labarik sira ho sira-nia tiun la'o besik no tama ró? Tanba ninia tiun hamulak. Tansá sira husik ró dook husi mota bainhira fila husi kail ikan? Alin sira karik iha ideia rasik, maibé mai ha'u, maske sira fiar an, sira mós lakohi buka problema. Agora, ha'u husu alin sira atu ida-idak taka xapeu imajinasaun. No ho xapeu ne'e halo servisu ba uma. Dezeñu ida kona-ba ó ho lafaek ida. Kotu tiha, hakerek fraze ida to'o tolu kona-ba dezeñu ne'e. Obrigada no até aban. Tempu Português. As pombinhas da Catrina andaram de mão em mão. As pombinhas da Catrina andaram de mão em mão. Foram ter à Quinta Nova, ao Pombal de São João. Foram ter à Quinta Nova, ao Pombal de São João. Ao Pombal de São João, à Quinta da Rosarinho, ao Pombal de São João, à Quinta da Rosarinho, minha mãe mandou à fonte, eu parti a cantarina. Minha mãe mandou à fonte, eu parti a cantarina. Olá! Como estão? Espero que estejam bem. para aprender, ler e ouvir essas histórias. A história que eu vou ler agora, intitulado O Caracol Alberto. A autora deste texto é Marta Ferraz e o ilustrador do texto é o Júlio Manuel de Jesus. Então, vamos ouvir agora a história. O Caracol Alberto. Era uma vez um caracol chamado Alberto. O Alberto nasceu muito pequenino. O seu corpinho cabia numa linda casquinha amarela às riscas castanhas, do tamanho de um amendoim. Com o passar do tempo, o Alberto cresceu e tornou-se num lindo e grande caracol. De tão grande que ficou, a sua casinha ficou pequena para o seu grande corpo. Triste por deixar a sua casinha, o Alberto experimentou vários modelos de habitação. Ele sonhava em ter uma casinha não muito grande, nem muito pequena. Duas janelas, uma porta, uma salinha, um quarto para dormir e uma cozinha onde pudesse fazer aqueles petiscos de que tanto gostava. Era suficiente para viver feliz. Ele encontrou uma casca de coco e experimentou-a. Não aguentou nem 2 minutos lá dentro. Era uma casca pesada, escura, sem portas ou janelas. Rapidamente saiu de lá e procurou uma nova casinha. Andou, andou, andou pelo jardim fora, até que encontrou uma casca de ovo. "Boa!", gritou ele bem alto, contente com a sua nova casinha. Rapidamente se enfiou lá dentro. Aquela sim era uma casinha como a que tinha sonhado. Após arrumar as suas tralhas, resolveu ir passear e mostrar a todos a sua bela casinha. Ao andar pelo jardim, não reparou numa pequena pedra que se encontrava no chão. Escorregou e, crac! A sua casa de sonho deixou de ser habitável. Por sorte, mesmo ao lado da capoeira, encontrou uma casca de ovo bem maior e dura que uma pata ali tinha deixado. Rapidamente se instalou nela. Uma casa bem melhor do que a que tinha sonhado. E a vista? Ah, a vista! Todos os dias ao acordar, o Alberto passeava pelo jardim. Via as flores a crescer e ouvia os meninos a dizer: "Caracolinho, meu lindo caracol, está tão quentinho, põe os pauzinhos ao sol." E assim, alegremente, ele fazia isso nos dias em que o sol aparecia. Bom, terminamos a nossa história e espero que tenham gostado desta história. E adeus! Alin sira, imi gosta rona istória ne'e ka lae? Mai ita hatán ba pergunta sira tuirmai. Que animal é o Alberto? Alberto maka animál saida? Um caracol. Karakol ida. Ele nasceu grande? Nia moris boot? Não, ele nasceu pequeno. Lae, nia moris ki'ik. O que aconteceu à sua casinha quando o seu corpo cresceu? Saida maka akontese ba ninia uma bainhira nia isin boot ona? A sua casinha ficou pequena para o seu corpo. Nia uma sai ki'ik ba nia isin. O que fez o Alberto? Alberto halo saida? Foi à procura de uma casa nova. Nia bá buka uma foun. No final da história, ele encontrou uma casa boa para morar? Iha istória nia rohan, nia hetan uma di'ak atu hela ba? Sin. Loos. Foti liman, sé mak hatán ho loloos? Boa, parabéns! Ami-nia tempu to'o ona. Nu'udar TPC, imi sei halo dezeñu ida kona-ba istória Karakol Alberto, no koko hakerek fraze ida ho lian portugés kona-ba dezeñu ne'e. Adeus, to'o aban! Um peixe no mar, eu vi, eu vi, um peixe a nadar aqui e ali. Por causa do peixe eu vi, caí, fiquei constipado, atchim, atchim. Um peixe no mar, eu vi, eu vi, um peixe a nadar aqui e ali. Por causa do peixe eu vi, caí, fiquei constipado, atchim, atchim. Oh, o nosso tempo acabou. Sabem o que mais gostei de ouvir esta semana? A história do caracol Alberto. Foi uma história muito interessante e até um pouco engraçada. Nune'e, nu'udar TPC, imi sei kompleta fraze tuirmai konforme imi-nia gostu no hanoin. O caracol Alberto. Adeus. Tempu Matemátika. Ohin, ita sei revee koñesimentu uitoan kona-ba konseitu naruk no badak, no mós kona-ba jeometria. Prontu ona? Ha'u hakarak alin sira haree illa sira-ne'e no identifika ida ne'ebé mak badak liu no ida ne'ebé mak naruk liu. Mai ita hahú. Ida ne'ebé mak naruk liu, A ka B? Loos alin sira, lapis A naruk liu. Agora, ida ne'ebé mak naruk liu, surik A ka surik B? Loos alin sira, surik A mak naruk liu. Ita kontinua. Ida ne'ebé mak naruk liu, aisar A ka aisar B? Loos alin sira, aisar B mak naruk liu. Agora, sé nia fuuk mak badak liu? Loos, labarik B nia fuuk mak badak liu. Ita kontinua ho badak. Lafaek ida ne'ebé mak badak liu? Loos alin sira, lafaek B mak badak liu. Maibé, ha'u lakohi hasoru lafaek badak ka naruk, tanba rua hotu bele han ita. Pergunta ikus. Ai-suak ida ne'ebé mak badak liu? A ka B? Loos alin sira, ai-suak A mak badak liu. Parabéns alin sira. Ha'u sente komprende didi'ak ona kona-ba konseitu naruk no badak. No molok taka, ita revee fali ita-nia koñesimentu kona-ba multiplikasaun ho transporte no la ho transporte. Halo favór, rezolve problema sira-ne'e nu'udar avaliasaun formativu formál. Ne'e teste ki'ik ne'ebé ha'u husu alin sira atu halo iha uma, no rai hela iha kadernu hodi hatudu ba manorin bainhira fila ba eskola. Nia bele uza atu ajuda nia kalkula notas ba períodu naruk. Ohin, ita sei halo multiplikasaun la ho transporte, no aban sei halo ho transporte. Obrigada barak alin sira, no até aban! Tempu Múzika Kultura. Bondia, alin sira. Ha'u-nia naran Ego Lemos, i ita hasoru malu iha dixiplina Arte no Kultura. Iha dixiplina Arte no Kultura iha unidade ida importante tebes kona-ba to'os eskolár, i ho bloku naran To'os Permakultura. I ohin loron ita atu ko'alia kona-ba modelu kanteiru naturál. Iha modelu kanteiru naturál nia objetivu maka iha fatin atu kria espasu ne'ebé mak ita iha, iha eskola, ka iha uma, ita bele utiliza espasu saida de'it, La'ós de'it ita atu kria modelu ne'ebé mak kuadradu, maibé ita bele kria modelu kanteiru ne'ebé mak tuir ita-nia gostu, liga ho arte no kultura. Hanesan ita pinta iha rai. Iha imi-nia uma, iha eskola ninin, iha espasu ne'ebé de'it mak imi iha, ita bele uza kaleen, bele uza fatuk, bele uza botir mamuk, bele uza ai, ita tau forma tuir ita hakarak, depois ita lalin ai-tahan, du'ut maran sira, labele sunu, ita bele utiliza, enxe ba ita-nia kanteiru, i depois ita tau rai uitoan, ita rega hein to'o semana rua, i ita-nia kanteiru prontu ona para ita bele kuda modo ne'ebé mak ita gosta. I fasil ba alin sira atu halo kanteiru iha uma ka eskola, i la presiza tenke fila rai. Importante mak ita uza fatuk, ai, ka besi, ka botir mamuk sira, hodi halo forma kanteiru ne'ebé mak ita hakarak, i depois ita enxe ai-tahan no du'ut ho rai, ita rega durante semana rua, ita-nia kanteiru prontu ona para ita kuda modo, variedade modo ne'ebé mak ita hakarak. I obrigadu barak ba alin sira-nia atensaun, i ita hasoru malu fali iha lisaun arte kultura tuirmai. Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ha'u fiar katak alin sira rona beibeik ona informasaun no mensajen husi Ministériu da Edukasaun no mós Ministériu Saúde iha televizaun kona-ba importánsia fase liman ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ohin loron, ha'u sei hatudu esperimentu simples kona-ba oinsá importánsia husi fase liman atu bele prevene ita husi moras COVID-19 nian. Mai ita halo esperimentu hamutuk. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita iha sasán sira mak hanesan tuirmai ne'e, ita iha sabaun, ita iha bikan rua, ita iha bee, ita iha ai-kanela. Agora, fó atensaun didi'ak, no mai ita halo esperimentu ne'e hamutuk. Primeiru, ita fakar tiha bee uitoan iha bikan ida. Depois, sabaun, ita bele, ita tau sabaun iha bikan seluk ida, hanesan ne'e. Ita iha sabaun bikan ida, iha bikan seluk ita iha bee. Depois, ita loke ai-kanela. Depois, ita fakar ai-kanela ne'e iha bee. Agora alin sira, iha bikan ida, ita iha sabaun, iha bikan seluk, ita iha bee, no mós ai-kanela. Ai-kanela ne'e reprezenta virus corona, ne'e reprezenta de'it, la'ós virus tebes nian. Reprezenta de'it virus corona. Wainhira ha'u la fase liman, virus ne'e iha bikan laran hela, no wainhira ha'u la fase liman, mak ha'u hatama liman iha laran, virus ne'e belit iha ha'u-nia liman. No bainhira ha'u tama ba ha'u-nia matan, inus ka ibun, virus ne'e bele tama ba ha'u-nia isin-laran, no bele kauza moras. Maibé, se ha'u-nia liman ne'e moos, signifika katak ha'u fase liman ho sabaun, ita uza sabaun, fase liman, uza sabaun, no hatama ba virus ne'ebé ke iha, ne'e haree virus la besik ida, virus halai dook hotu. Ya. No la besik mai ha'u-nia liman, tanba ha'u-nia liman moos, tanba ha'u fase liman ho sabaun. Entaun, signifika katak, bainhira kuandu ita fase liman beibeik ho sabaun, ita-nia liman ne'e moos, no virus sei la besik ita, tanba ita-nia liman ne'e moos. Entaun, importante tebes, hanesan ha'u dehan katak, ita presiza halo tuir mensajen ka informasaun ne'ebé ke Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde hato'o, katak ita presiza fase liman beibeik atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ita-nia esperimentu ohin loron nian kona-ba oinsá importánsia husi fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19 ninian. Importante tebes ba alin sira atu bele halo tuir mensajen husi Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, kona-ba fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Maka ne'e de'it, até aban. Mensajen saúde. Ha'u-nia mama dehan, ha'u-nia papa dehan, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u-nia maun-alin, kolega sira hotu, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u foin kaer fo'er, fase liman ho sabaun, halo katun an. Fase liman ho sabaun, depois sente an. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha ne'ebé? Iha Fase Liman Fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Di'ak alin sira, tuirmai ita bá haree hamutuk oinsá maneira fase liman ne'ebé loos. Ida, habokon liman uza bee-sulin. Rua, uza sabaun. Tolu, kose liman laran. Haat, kose liman parte liur. Lima, kose entre liman fuan. Neen, kose liman kukun. Hitu, solur ho bee-sulin. Ualu, hamaran liman. No labele haluha halo ida-ne'e durante segundu 20 nia laran. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha Fase Liman Fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Keta haluha halo servisu ba uma ne'ebé fó sai iha literasia Tetun, literasia Portugés, no matemátika. Ba inan-aman sira, ajuda no enkoraja labarik atu kria ninia to'os ka kanteiru ki'ikoan iha uma, no rega no fó kuidadu loroloron. Nia sei aprende barak liuhusi atividade ida-ne'e, no ne'e mós sei fornese modo fresku ba família. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!